Tũnolika nthĩnĩ wa Syũki Kĩtindonĩ. Na sano, katika Syũki ya suo, ndiasya ina. Ola jamani, unesi kuthi job. Kana bado. Kana bado ende unasunga muka. Unasunga muka, tumezoeani. Nĩ ngũmantha syĩtwa sya ũsu na roots yaku. Okay, true. So, aĩtye, Masena Sano Ndelesi, akasya aĩ mũtwae vandũ va mwaka ũmwe. Na ĩtina wa kũsyaa kana koo ka mbee, mũũme wake ũla wamũtwaĩte nĩwatolokile amũtia ena kana ka ũkũũ wa syumwa 2. Nĩ mathĩna. Oneka mathĩna, ũsu nĩ mũndũ ũtete, nũndũ Sano, that is the time ũkwenda mũndũ waku kabisa. Exactly. Sano, wosa paternity leave, kĩveti kyaku kyasya. Eh? Wosa paternity leave, kĩveti kyasya. Yes. Wĩkengania vai. Because I have to stay with her. No, wĩkengania vai. Nĩnosa. Yeah, you are there, Mazana, paternity leave. Yes. Hapana. Mr. King. Mr. King naendie paternity leave na kwanza nĩnenda, atambĩte kũsyaa nenda kũmwĩkĩthya tumazoezi. Tumazoezi. You know. Eka twende. Tumazoezi, eh? Sawa. Kana ule jamaa wa vala vandũ. Ũyũ wonza nayo akumani. Aya, akasya atĩ, nga mwana wa mbindo ndaye kati vaya, ula kuva leave anzai. Oh. Kaza mũndũ ũsu. Nĩnaendie, no akasya, okay, syumwa, okay, katwambie mbene kana kana ke ũkũũ wa syumwa 2. Syumwa 2, yes. Easya nĩwaendeeie kũea kana, na ĩtina wa mwaka ũmwe oonana na mũtumĩa ũngĩ na amwenda na matwaana. Yu tũneena mwana wakwa ena myaka 9, na nĩnakililye o nĩilye, nĩndo kuna wĩkĩa silent. Nĩndo kuna wĩkĩa silent. Na ku serious. Nĩndo kuna wĩkĩa silent. Endelea. Ese anakililye o ailye. Ũla masyaĩte nake wa mbee amanthana nake na monana. Na yasya kya kũtelemya anakililye amwona ew'o mĩwĩle yasyoka. Na yasya ethĩte yu aithi o nake underline, eh? Ethĩte aithi nake o evithĩte ũũ wa kelĩ. Na easya yu ũkũtũandĩkĩa kĩ anethĩie e mũito. Na nũkũsyũkũ kana ĩvu yĩĩ nĩyĩtonya kwĩthĩwa yĩ ya ũsu wa mbee. Ũũ amũtiĩte na kana kaũkwata wa syumwa 2. Syumwa 2. So yu easya, o tũineena, okay, ndũkũno ĩkĩa silent. O tũineena, anambĩie nĩtie mũũme ũũ wandwaie nĩ kana tũtwaane nĩ nake. Na nĩũmbonetye mbaka mbete ĩla ũkwenda kũmbĩkĩa. Kũneena ũla ũw'o ndyaaĩka kũmwenda. Ũyũ wa mbee yu. Ĩĩ. Nĩwe mwendwa wakwa wa mbee, ona nĩnamũvoea mũno nĩ kana wĩthe nĩwasyoka. Easya thĩna wakwa nĩ atĩĩ, ndyĩsĩ ũndũ ndonya ũtavya ũla wandwaĩte, I mean, ũla ũndwaĩte oyu, kana nenda tũtaanĩsye. Look here, nĩsĩ, Masi, pena ka confusion va. Ũla wa mbee masyaĩte ĩmwe, tiw'o? Ĩĩ. Na amũtia. Ti sawa? Atwawa nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũnasyokeanĩa na ũthi wa mbee. Mainamba ũsyokeanĩa nake ti ũmwona. Yu ũũ wa mbee ĩla waendie amũtia na syana ilĩ. Aendie anganga. Na esa kuma from nowhere. Ooka akomanĩa na madam ũno. Na amwĩa nũkwenda masyokeanĩe. Nake mũndũ mũka easya, ũũ wa kelĩ wookie amũtwaa. Ũũ wamumisye thĩnanĩ, emũtie na kana ka myei 2. Na amwosa, I mean, ya syumwa 2. Na amwosa, amũea, amasũvĩa, makamwakĩa nyũmba, amwĩka maũndũ maingĩ. Easya ndaamwenda kuma ngoonĩ. So, yu, ĩla ũũ waĩ wa mbee umie from nowhere. Easya amwona, ew'a mĩwĩle ĩkata, yambĩĩa kũka. Asyoka. Na kya ũteleme methĩte mayonana kichini ya maji, na yu nũkũsyũka ona ĩ mũito, na ĩvu nũkwona na ti ya ũũ nĩ ya wĩva yu. No, yu, yu ekũlya atĩ, easya ena guilty ngoonĩ yake. Nũndũ ũũ ũmwe amwosie ĩvindanĩ ĩla wathĩnaa vyũ. Nake ũyu wamũtiie ena kana ku ka ũkũũ wa syumwa 2. Yu nĩwũkie yĩngĩ, na amwenda zaidi, na ookie mpaka na mbete ĩla ũkwenda ũmwĩkĩa nĩ kana mataanĩsye. So yu mũndũ mũka ekũlya, eeka ata nĩ kana wĩthĩe nĩwaelesya ũũ, amwĩe mataanĩsye, amanenge nao divorce, nĩ kana mataanĩsye atwawe nũũ wa mbee. Yu vai atĩ. Na yasya na guilt ngoonĩ yake, alikana vala wamaumisye na amasũvĩa mpaka vau. Vai atĩ. No ũyendwa nĩ mũndũ very loving, lakini ndasingila. Nde kĩndũ. Nĩsĩ. Okay. Ona, this man number two, eka nĩ mwĩtu. Man number two, ena kĩndũ. Ena mbesa, tiwo? Man number one, ndena kĩndũ. Kĩndũ ĩvindanĩ yĩu. Na nĩwatesie kĩveti kĩĩ makwata kana ka mbee. Na amatia maithĩna, makw'e. Man number one. Yes. Tiwo? Man number two, ena kĩndũ. Oka methĩa maithĩna na amosa, na amũtwaa amatetheesya. Confusion iko hapo. Nũndũ yine enda kũtia man number two, ena kĩndũ, tiwo? Asyoke man number one. Atena kĩndũ. Ino ũndũ ĩ ngewa yonthe ĩteanĩa va. Man number one nĩ a business person. Ndena kĩndũ. A business person. Nĩwakwatie kĩndũ yu. Masitikizie. Mũndũ ũyũ nĩwambie kumatesa. Nĩwambie ũmatia. Tafadhali mwanamke, deal na man number two. Nĩona kĩla kyonzanĩsya nĩ atĩ, unless mũndũ mũka nĩ blind or matũ mavingũku metawa ata? Deaf. Yani, unless metho make nĩ mavingĩku, matũ make maikwĩw'a, vai kĩndũ kĩngĩ kyake kyu functions tano. Nũndũ ethĩa nĩwatiiwe wĩna kana kena ũkũũ wa wiki ilĩ. That is it, sorry. Nĩkyo ngwasya atĩ, man number one, amũtiie ena kana ka 2 weeks. Tivo, tivo. Na osana na man number two, ethwa na maisha maseo. Ndikwona ũndũ kũtonya ũsyokea ĩmwe. You from nowhere. Ndio, no, ndũkamwĩte na, ndũkamwĩte na, ndũkamwĩte na mwĩto nesa. Ndio, no, ndũtonya ũsyokea man number one. Man number one ambie kũmũtesa. Look here. Na man number two, ti ati ndamakuane. Nĩngũkwĩa, nĩndombelewe vaa atĩ mainaweta mbee kana matanĩse nũndũ wa thĩna. Nũkwona? Look here. Look here, jamaa ũũ ani wamũtiie. Ĩĩ, ena kana kau. Issue yakwa ati nĩ kũtia kĩveti kĩna kana 2 weeks. Masi. Yu confusion yĩ va. Yu man number one nĩ business person. Nake man number two nĩ mwalimũ. You know, information is not twekea vaa, lakini number two nĩ mwalimũ, number one nĩ business person. Na number two kwa ũkuvĩ mena mbesa monthe. Yes. So man number one nĩwe mũndũ mũka wendete kuma ngoonĩ yake. Ũsu wamatie. Ũũ wa kelĩ, we akĩtie kwĩtha e desperate. Look here, kĩndũ kya mbee kĩla nĩ argue, ndakasyoke man number one. Nũndũ ndesĩ kana no amatie ĩngĩ. Ĩwamwelewa we. With a ring doesn't mean anything. Ĩwamwelewa, nũsĩ. Akatwiwe ndongi wotumanu. Sana nũndũ eka ngweleza nĩ mũndũ mũka. Eka ngweleza doctor nĩ mũndũ mũka na ndongona na kwa niaba ya kalangi monthe 99 na plus matukese. Akatwiwe ndo wotumanu sana. You can never convince me kana nĩkwĩa akatwiwe ndo wa ũtumanu sana. Imagine, ndũthikĩĩsye. Yu mũndũ mũka. We nĩwatiwa na kana ka syumwa ilĩ. Yes. Yu easya ũũ amũtiie. Nĩwe wendete na ngoo yĩva? Ngoo ĩmwe. Ũũ wa kelĩ, mũndũ mũka akĩtie kwĩtha e desperate, nũndũ nĩwendaa mũndũ wa kũmũsũvĩa. Kwoou nĩkyo kĩtumi wosie number two, amwĩtĩkĩla. Na nĩkyo kũwala asyai, ona ũtw'ĩka nũmũtwaĩte, lakini ĩla ũkie, mĩwĩle yũkie fresh. Nũndũ wa kwĩtha ngoo yake yaĩ vau sano. Onekana no mboa a fresh. Sana ngũkũlye kũlyo ĩmwe, nenda ũkũlye kũlyo very simple. Sana ũiva mũndũ wĩkala ũkatamani ũkasya, "I wish ningeoa 2 weeks." Siwezi. Ngai na ndũkakengane. Siwezi. No, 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 no. Sana nini siveka ex kama uzone ũkasya, "I wish tukeka kuno ona twaye." Sana ũkengana, ndũkakengane. Wetolo kweli. No, it happens. Ah, sawa tu. Etha efani witũ mũno. Nĩkwĩa atĩ sana, nyona kwanye ndio wa mwasi. Yeah. Lakini ndio wĩkala ũkasya. Na isu ndio manja vala wĩndũ mwĩanĩe. But ndio manja vala wĩndũ mwĩanĩe. Basi ona ati mũndũũme ũũ wa mbee ũtũmwĩta man number one, nĩwatesie kĩveti kĩĩ. Na man number two, amwoselele, akĩokoa. Angĩ, ĩĩ, vandũ vathũku. Akĩokoa. Amũkĩlya. So, but nĩkwĩa katwĩ wendo wa ũtumanu sano. Madam, stick to man number two. Sano nĩkwĩa twĩ wendo wa ũtumanu ithyĩ aka. Stick to man number two. Sano nĩkwĩa twĩ wendo wa ũtumanu ithyĩ aka. Ithyĩ. Ithyĩ twĩ wendo wa ũtumanu. Imagine mũndũ mũka nĩwũliwe kana nĩwatiwa na kana ka ũkũũ wa wiki ilĩ. Na hiyo sio kia man number one, amũtiie, amũtesie. Please, mwanamke, let me tell you and let me advise you, my sister. Stick to man number two. Ai.